Witamy serdecznie, to jest program Face 11. Dzisiaj gościmy przy ulicy Puławskiej 255 w nowym sklepie Ergola, cudownym sklepie, Centrum Dowodzenia Światem Sprzętu Sportowego. Wspaniali goście obok mnie, Kuba Rzeźniczak, Bartek Bereszyński, Legia Warszawa, witamy. Jak wiecie, w programie chodzi o to, że Wy zadajecie pytania, a nasi goście na nie odpowiadają. Także nie przedłużając, przechodzimy do głównego punktu programu. Ok, pierwsze pytanie. Pytanie do Kuby. Pyta Adrian Bartczak. Jak to jest wyprowadzać Legię na mecze Ligi Mistrzów? Wydaje mi się, że w ogóle sama gra w Lidze Mistrzów jest czymś wyjątkowym, była jakimś spełnieniem moich marzeń. Ja myślę, że wszystkich moich kolegów, którzy grali w tych spotkaniach również, bo w poprzednich latach to było tylko marzenie, oglądaliśmy Ligę Mistrzów w telewizji, zawsze czegoś brakowało, żeby do niej awansować. W tym roku się udało, pozostawiliśmy po sobie bardzo dobre wrażenie. Ja byłem jeszcze wyjątkowo kapitanem, więc bardzo miłe jest to uczucie, szczególnie gdy się wchodzi na murawę i słyszy hymn Ligi Mistrzów, to ciarki przechodzą po plecach i na pewno wszyscy będziemy to długo pamiętać. Okej, i pytanie do Bartka. Jakie były Twoje odczucia po przejściu do Legii i po debiucie w reprezentacji? Po przyjściu do Legii to już troszeczkę czasu minęło. Dość, że zaraz będzie 4 lata. Natomiast na pewno perspektywa gry dla tak dużego klubu, najlepszego klubu w Polsce była niesamowita dla mnie. To, że mogłem tutaj być, mogę grać na takim stadionie, na takie mecze o taką stawkę, jest czymś na pewno wyjątkowym. Natomiast jeżeli chodzi o reprezentację, mój debiut też był dosyć dawno, bo też 3 lata temu, więc podobne uczucia towarzyszyły mi teraz niedawno w tym spotkaniu we Wrocławiu, ponieważ ta przerwa była dosyć długa. No na pewno granie z orzełkiem na piersi to jest coś wyjątkowego i myślę, że każdy piłkarz o tym marzy i po to ciężko trenuje i po to gra, żeby w takich meczach występować. Okej, lecimy dalej. Dominik Tywonek, do obu panów. Jakiego piłkarza lubiliście najbardziej w dzieciństwie? Znaczy ja może zacznę. Ja się wzorowałem na początku na 2 polskich piłkarzach, to był Tomasz Łapiński i Jacek Zieliński, to byli najlepsi stoperzy wówczas, gdy ja zaczynałem grać w piłkę, więc ich podglądałem. Tomasz Łapiński grał zarówno w Widzewie, jak i w Legii, więc podobnie jak ja. Jacek Zieliński jest legendą Legii Warszawa, z zewnętrznych zawodników to Paulo Maldini, który całe swoje życie spędził w AC Milan i można powiedzieć, że to jaki poziom prezentował przez to kilkanaście lat, to można się go na nim wzorować i dążyć do tego, żeby tak samo było grać w piłkę. Bartek? Ja natomiast od początku występowałem bardziej na pozycjach ofensywnych, dlatego też moimi idolami byli piłkarze, którzy zawsze strzelali więcej bramek niż bronili. No i jest to zawodnik, który do dziś występuje w moim ulubionym klubie, jest to Wayne Rooney, którego od zawsze szanuję, od zawsze gdzieś go podpatruję i patrzę na niego, jak się zachowuje. Natomiast uważam, że najlepszym piłkarzem w historii piłki nożnej był Ronaldinho. Uwielbiałem na niego patrzeć, na jego zagrania, na jego inteligencję boiskową, no i przede wszystkim technikę i kreatywność. Okej, lecimy dalej. Krystian Mazur, pytanie do obu panów. Jakie są Wasze wymarzone kluby, do których kiedyś chcielibyście trafić? Jakich mieliście idola? Dobra, to już było. To może same kluby. Jakby tak w przyszłości, gdzieś tam takie dzieciństwo, marzenia z dzieciństwa Wasze. Słyszę, że Bartek Aston Villa zawsze marzy. Znaczy, ja zawsze marzyłem, żeby grać w angielskiej ekstraklasie. To było takie moje marzenie. Wiem, że będzie bardzo ciężko je spełnić, bo jednak żeby marzyć o jakimś dobrym wyjściu zagranicznym, to jednak ten wiek powinien być dużo niższy niż mój, przynajmniej w wieku Bartka, to może byłoby troszeczkę łatwiej, ale nie wiem, przykład chociażby Marcina Wasilewskiego pokazuje, że zawsze należy wierzyć w swoje marzenia. Jaki to byłby klub, to już chyba nie miałby większego znaczenia, więc jakbym trafił kiedyś do Anglii, byłoby fajnie, jeśli nie, to trudno. Aston Villa? Powiem bardziej ogólnikowo, natomiast myślę, że od zawsze moją ulubioną ligą jest Liga Angielska. Jest to liga, którą uważam za najlepszą ligę na świecie, najlepiej się ją ogląda. A jeżeli chodzi o klub, to nie ma co ukrywać. Moim pierwszym ulubionym do dziś jest Manchester United po finale z Bayernem, kiedy w końcówce wyrównali, a później przechylili szale zwycięstwa na swoją korzyść, no więc mi tak do dzisiaj zostało, ale ogólnikowo to zdecydowanie Liga Angielska.
Dalej. Radek Grabowski, pytanie do Bartka. Po ostatnich świetnych występach nie może być nic innego. Transfer zimą, czy Legia jest w tej chwili już na tak wysokim poziomie, że należałoby zostać tu dłużej? To jest dosyć ciężkie pytanie, ponieważ na tę chwilę jeszcze wiadomo, ciężko się do tego całkowicie odciąć, natomiast my jeszcze mamy jeden mecz i przyjdzie czas na to, żeby się zastanawiać. Też wszystko zależy od ofert, które się pojawią i jeżeli takowa się pojawi, to po prostu ją rozważę, co jest dla mnie najlepsze. Natomiast no, wiadomo, że Legia udało nam się awansować dalej do europejskich pucharów, gramy w Lidze Europejskiej z Ajaxem, jest to kolejna fajna przygoda, kolejna fajna perspektywa gry, rozwoju. Chcemy obronić Mistrzostwo Polski, więc jest o co grać, więc na pewno jestem tu też szczęśliwy i jeżeli chodzi o wyjazd, to tylko i wyłącznie do klubu, w którym będę mógł się dalej rozwijać. Okej, super. Teraz pytanie do Kuby, pyta Wojtek Brzuzy. Gdy przychodziłeś do Legii 12 lat temu, czy myślałeś wtedy, że kiedyś uda się jednak awansować do tej Ligi Mistrzów? Czy miałeś to w głowie? Jakąś projekcję taką piękną? Ja wtedy niespełna 18 lat, więc bardziej skupiałem się na takich przyziemnych marzeniach, jak chociażby debiut wówczas w Legii, czy gra w podstawowym składzie, więc o tej Lidze Mistrzów to marzyłem. Wtedy jeszcze ta drużyna polska nie miała aż tak odległych czasów w tej gry, to bodajże było 8 lat czy coś takiego. Teraz było już to ponad 20, więc fajnie, no, tam w kolejnych latach, gdy te szanse pojawiały się, żeby awansować do Ligi Mistrzów, czy w meczu z Dialą, czy później po tym 2 meczu z Celticiem, tam po tym zamieszaniu nie udało nam się finalnie walczyć o ten awans, to te marzenia były. No teraz i dopisało nam szczęście i dobrze zagraliśmy w tych eliminacjach, więc marzenie się spełniło i fajnie, ale przychodząc do Legii o tym, muszę powiedzieć szczerze, nie myślałem. Okej. Dalej. O, to jest ciekawe, też Wojtek Brzuzy. Pytanie do Bartka. Przed czym miałeś większy stres? Przed przejściem z Lecha do Legii, czy przed meczami z Realem? Że nie upilnujesz Ronaldo? Myślę, że to przede wszystkim dwa różne rodzaje stresu, bo mecz z Realem to było coś wyjątkowego, to był stres związany ze spotkaniem, to jest adrenalina, to może myślę, że bardziej adrenalina niż stres, bo myślę, że przed tymi spotkaniami nie mieliśmy nic do stracenia, mogliśmy tylko zyskać i takie nasze podejście było i bardziej cieszyłem się z tego meczu niż stresowałem. Natomiast na pewno transfery do Legii przysparzają mi sporo emocji, również skrajnie, bo rzeczywiście tego stresu było sporo, natomiast z drugiej strony byłem bardzo szczęśliwy, więc ciężko mi to porównać. Tutaj też ciekawe pytanie. Michał Kliński. Czy wolelibyście wygrać Ligę Europejską, czy awansować do ćwierćfinału Ligi Mistrzów? Ja osobiście wolę wygrać Ligę Europejską, no to jest trofeum i dzięki jego zdobyciu też by się w kolejnej edycji zagrało w Lidze Mistrzów, więc można by było drugie złapać. No, oczywiście Lidze Mistrzów też się fajnie wygrywa, ale myślę, że zdobycie Ligi Europejskiej byłoby coś wyjątkowego. Jak mówię, kolejne trofeum, ale potem się w piłkę. Myślę, że moje podejście jest podobne. Fajnie byłoby wygrać tak wielki turniej i na pewno gdzieś zapisać się w historii, bo ćwierćfinalistów mnie zawsze się pamięta, natomiast zwycięzców zawsze i myślę, że fajne na pewno fajne przeżycie to by było i tak jak Kuba też wspomniał, kolejna edycja Ligi Mistrzów zapewniona, więc jest fajnie. I ostatnie pytanie do obu panów. Jak widzicie swoją przyszłość w reprezentacji Polski? No dalej. Miałem okazję dostać dodatkowe powołanie na ten ostatni dwumecz, jeden o punktu, drugi w meczu towarzyskim. Cieszę się, że udało się zagrać w tym ostatnim meczu. Dostałem swoją szansę, uważam, że ją wykorzystałem i chciałbym w tej reprezentacji zostać jak najdłużej, bo to jest coś wyjątkowego, tak jak już wspominałem wcześniej i na pewno bycie z tą drużyną i osiąganie z nią sukcesu byłoby czymś niesamowitym i kolejnym doświadczeniem i nauką do tego, żeby czynić kolejne kroki. Więc ja swoją może sytuację w reprezentacji widzę tak, że chciałbym występować, być powoływany regularnie i zostać w tej reprezentacji na długo. Kuba, Ciebie zdziwiłoby powołanie? Nie specjalnie. Znaczy w tym momencie mnie zdziwiło. Zdaję sobie, że moja droga do kadry jest w tej chwili daleka i za bardzo się na tym nie skupiam. Na w klubie miałem takie dosyć szalone, zakręcone roki. Różnie to z tą formą bywało. Jak kiedyś forma dopisze i trener będzie widział taką możliwość, żeby mnie powołać i będzie chciał, to
Ja się oczywiście bardzo z tego cieszę, ale tak jak mówię, na tą chwilę to jest odległa sprawa. O, Sebastian Mila był starszy od Ciebie i wszedł i zrobił szał. Także nic straconego jeszcze. Jeszcze pokazuje, jak szalona jest piłka nożna i jak wszystko się zmienia z dnia na dzień i nie na 7 dnia i godziny, to zawsze trzeba być gotowy. Okej, panowie, no to wybieramy te pytania. Nie wiem, macie już w głowie jakieś któreś z tych? No mam. Tak. Ja bym wybrał to pytanie na kim się wzorowałem. Okej, Bartek? Ja również o odczuciach po debiucie i po występach w Lidze Mistrzów. Dobra, to już nie chce mi się szukać, w tym momencie ciężko tutaj będzie się ogarnąć, także... Kto zadał, to wie. Tak, kto zadał to wie. Piłeczki będą podpisane, właściwie to zaraz możemy to zrobić na Waszych oczach. Piłeczki będą podpisane i wysłane do zwycięzców dwóch. No, możecie się wymienić teraz i obie machnąć od razu. Dobra. Kumulacja. Że Bóg szczęściarzy. Na święto. Dokładnie. Okej, super. Dzięki wielkie, to był ostatni w tym sezonie odcinek Face 11. Dziękujemy Ergolowi za to, że współpracował z nami, za to, że dostarczał nam piłeczki. Zapraszamy jeszcze raz, Puławska 255, super sklep sportowy. To wszystko. Dziękujemy firmie Pomoc. Tak, i dziękujemy firmie Puma, tutaj widać. Jakby sprzęt również jest, piłeczki Pumy. Także trzymajcie się i może wesołych świąt. Tak, Możemy powiedzieć szczęśliwego wesołych. nowego roku. Dzięki.